Pero voy a... ¿Te grabo? ¿Eh? Te grabo. Es que estoy grabando el pa. No, pero yo te grabo aquí. Hijo de su puta madre, pa. Pa, ¿crees que me internen? Tengo el COVID bien gacho, pa. Voy a estar fingiendo como que... Por mientras de comerme mi pizza, pa. El que yo te aquí se te quedó mirando, eso nada. No, me pendejo, ya, ahorita abajo. Pa, ¿crees que me internen? No te rías, pendejo, no sé, es real. Me da risa cómo lo dices. Es que la Pinche pizza más seca que mi cola, pa.